merci. Ouais. Attends, je me... Hop. Bon les amis, on est au bout du fort de Brégançon là. Soleil du Levant sur la gauche, sur la droite Porquerolles. Mais putain là, là vraiment il y a de la mer. Là c'est une aventure, hein. Franchement. Hein. La dernière fois c'était rien.